Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبه في الدارين. آمين. المقام الثاني في نسبة حال الغني الحريص. Bermula pembicaraan mengenai masalah kedudukan manusia yang nomor dua, yaitu nisbah keadaan orang fakir yang hatinya itu kepengen untuk menjadi orang kaya. Ini diadu dengan keadaan orang yang sudah mempunyai harta atau kaya, disambung lagi hatinya itu masih ingin menambah yang ada. Paham? Pahamkah? Urang susah, tapi hatinya mau sugih, artinya kepengen sugih. Yang kedua, orang yang sudah sugih, kepengen labih lagi sugih. Nah, ini nang cagar kita bicarakan ini. Wal nafrid, hendaklah kita takdirkan, hadza, akan kejadian ini, fi syakhsin wahidin, di dalam satu orang sahaja. Wa huwa talibun lil mali, wa sa'in fihi wa faqidun lahu summa wajadahu. Orang menuntut ia akan harta dan bersungguh-sungguh ia berusaha mencari harta, dan ia belum lagi mendapat akan harta itu. Lama-kelamaan dia mendapat akan harta tadi. Jadi, falahu halatul faqdi wa halatul wujudi. Maka di diri orang ini ada dua hal. Pertama, halul faqdi, mempunyai ketiadaan. Dan kedua, wa halatul wujudi, mempunyai keadaan mempunyai harta. Ya kalu tah. Asalnya orang ini kada bisi harta, lalu bisi. Urangnya nitu-nitu jua, berarti di awaknya ini ada dua hal. Fa ayyu halataihi afdalu. Nah, kepada orang ini yang lebih unggul kepadanya daripada dua halnya tadi yang mana? Istilahnya, kemuliaan orang ini di antara dua hal ini, mana yang lebih mulia? Apakah lebih mulia di waktu dia tidak mempunyai harta, tetapi ingin mempunyainya? Ataukah ia lebih mulia sesudah mendapat harta dan ingin aja lagi menambahnya? Nah, ini diadu antara dua ini. Fanaqulu, kalau macam itu, jadi ada pembicaraan masalah afdal-afdal ini, ujar almarhum Tuan Guru Bangil, supaya kita itu menghormat kepada orang itu tepat sesuai pangkatnya. Jangan sampai orang yang rendah pangkatnya kita hormati dengan dua tangan, "Assalamualaikum." Orang yang tinggi pangkatnya, "Assalamualaikum." Atau kan tersalah. Lantaran kita tidak tahu akan pangkatnya orang ini. Minta. Jadi ada kita mempunyai bapak. Bapak kita ini susah. Tapi sidin bahimat banar bacari duit, handak sugih. Manamuni kalu tak susah. Kamudian lalu sidin sugih. Nah, tapi handak aja lagi menambahi. Kita menghormati abah kita ini pada dua waktu tadi, pada dua kutika tadi. Nang mana nang lebih kita hormati bersungguh-sungguh? Istilahnya kita mencium tangan sidin tu talawas nang waktu apa? Itu ja. Jelas kada? Lalu jawabannya nanzuru. Itu kita pandang lebih dahulu, kita pikir lebih dahulu. Fa in kana matlubuhu ma la budda minhu fil ma'isyah, wa kana qasduhu ay yasluka sabilad dini wa yasta'ina bihi alaihi, fa halul wujudi afdalu. Apabila harta yang dicari oleh orang itu tadi adalah harta yang tidak boleh tidak daripadanya untuk penghidupannya. Dan tujuan hatinya, niat hatinya berusaha itu untuk melaksanakan ibadah dan untuk membantu ibadah. Orang yang parutnya lapar, handak makan, makanannya sudah siap, apalagi di hadapan. Sumbahyang orang itu lain daripada orang yang sudah makan. Di mana lainnya? Nang balum makan ini memikirkan makanan itu sebab balum tamakan. Nang sudah tamakan ini inya kadada lagi sumbahyang itu memikirakan makanan sebab sudah masuk. Paham? Paham? Nah, ini. Jadi harta banda ini ada hubungannya dengan ibadah. Apabila kurang, nah ini ada hubungannya dengan ibadah. Modelnya tadi balum makan. Kan balum, kurang kada? Makanannya sudah ada, tapi balum terlaksanaakan. Ini terpikir inya itu akan makanan tadi. Nilai ibadahnya kurang tidak? Kurang. Lamun urang nang makan dulu, lalu baibadah, inya kada memikirakan makanan lagi, sebab sudah. Jadi ibadahnya ini lebih afdal, lebih utama, lebih banyak pahala, pangkatnya pun lebih tinggi daripada apa, sumbahyang sebelum makan. Oleh sebab itu Allah menyuruh, "Ya ayyuhar rusulu, kulu minat thayyibati wa'malu salihan." Hai semua rasulku, makanlah yang didahulukan, baru mengerjakan ibadah yang soleh-soleh. Oleh sebab itu Nabi Muhammad bersabda, "Idza quddimal asya'u," ya kan? Kemudian, hah? "Wa hadaral isya'u fabda'u bil asya'i, Apabila waktu Isya sampai, makanan malam sudah disiapkan, maka makanlah dulu baru sholat Isya. Paham? Paham? Ujar ulama fikih, orang yang lapar sedangkan makanannya ada, digawinya sumbahyang waktu lapar, makan kaina aja, hukumnya sumbahyangnya makruh. Paham? Sama kiasannya dengan orang yang handak banar bahira. Bahira. Lamun huruf Arab ikam handak menulis, ya kah? Musti napa? Bahira. Nah, dah kaina haja. Nanti saja saya buang air besar. Berak saya nanti belakangan. Saya sholat dulu. Dengan orang yang lebih dahulu berak, selesai baru dia sholat. Mana dua banyak pahalanya? Lebih banyak pahala orang yang sudah berak, kemudian dia sholat, daripada orang yang sholat dulu baru berak. Karena tidak ada gangguan hudur di dalam hatinya. Nah, paham? Hudur di dalam hati itu adalah ruh daripada segala ibadah. Orang yang membaca kitab atau yang mendengar sama. Ruh ibadahnya itu adalah hudur. Baik yang tukang bacanya maupun yang hadir mendengarkannya, ruh ibadahnya itu adalah hudur. Disebutkan hudur itu seperti ruh. Setiap sesuatu apabila tidak punya ruh, maka tidak ada manfaatnya. Iya kada? Bujur kah? Bujur kada? Kita punya tunggangan, hemar. Tapi hemarnya tu mati. Kawakah kita mengambil manfaatnya untuk kita tunggang? Kan kada kawa. Demikianlah ibadah. Apabila tidak ada disertai hudurul qalbi ma'allah, maka ibadah kita itu mati hukumnya. Ruhnya tidak ada. Jadi tidak ada gunanya. Tidak ada manfaatnya. Paham? Ya. Apa manfaatnya ibadah yang disertai ruh, yaitu hudur? Selain daripada enak kita tadi menuju ke tempat tujuan, karena ada tunggangan, enak enggak? Jadi lezat beribadah itu karena ada tunggangan, paham? Dan tujuan yang kita tuju itu sampai. Paham kah? Apa tujuan kita beribadah? Yaitu raf'ul hijab. Itu aja. Supaya jangan lagi kita itu terdinding. Maha suci Tuhan daripada umpama. Andai kata ada kakasih kita di situ, kita handak memandang kakasih kita itu, menghajatkan jangan ada dinding antara mata kita dengan kakasih itu. Nah, paham? Paham kah? Paham kah? Nah, apabila ada dinding, jelas kita tidak sampai mata memandang ke sana. Berarti belum sampai. Nah, disebut apabila tidak ada dinding, maka kita itu sampai ke situ, itulah yang disebut wasil. Sampai. Tidak ada lagi dinding. Sama ada yang kita kasihi itu Allah, ya kan? Sama ada yang kita kasihi itu adalah Habibuna. Dari karena zat Allah itu tidak ada yang sanggup melihat dengan mata kepala. Paham? Karena mata kepala ini adalah baharu, tidak bisa berhubungan dengan yang qadim, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan akan awal-awal makhluk, yaitu haqiqatun, satu hakikat. Khalaqahullahu ta'ala atau khalaqaha. Allah menciptakan satu hakikat ini, wa sammaha nuran, diberinya tasmiyah, sammaituki bima sammakallah nur, yaitu Nur Muhammad atau Ruh Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atau hakikat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sammaha nuran. Wa la ya'lamu kunhaha, dan tidak ada yang mengetahui persis akan keadaannya yang sebenarnya. Itu kunha. Kunhiyahnya itu tidak ada seorang pun yang tepat mengetahuinya dengan sebenar-benarnya illallahu ta'ala, kecuali hanya Allah Ta'ala aja. Paham? Jadi Nur Muhammad itu haqiqatun khalaqaha Allahu ta'ala wa sammaha nuran wa la ya'lamu kunhaha illallahu ta'ala. Artinya bahwa Nur Muhammad itu makhluk, bukannya qadim. Satu. Yang kedua, Nur Muhammad itu bukannya cahaya. Karena saya pernah mendengar orang berpidato mengatakan bahwasanya Nur Muhammad itu sepotong daripada nurnya Allah. Saya pernah dengar itu. Kalau begitu, Allah itu bisa dipotong-potong. Nyatalah sesatnya sendiri, nyatalah sesatnya orang yang mengikut dia. Berarti qadim Nur Muhammad. Orang yang mengatakan atau mengiktikadkan Nur Muhammad qadim, itulah orang yang mensekutukan Allah dengan yang lain. Walaupun dia tahan tembak, walaupun dia itu gancang, walaupun dia bisa menghilang, walaupun dia bisa berjalan di atas air, walaupun dia mengetahui isi hati orang, walaupun, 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 macam-macam. Dari kada khawariqul adat. Namun isi sebenarnya orang itu adalah musyrik, menyekutukan Allah, menduakan yang bersifat qadim adanya. Jelas tidak? Ada saya pernah mendengar orang mengatakan bahwa Nur Muhammad itu, awal makhluk itu adalah cahaya. Dia membawa hadis Jabir. Awwalu ma khalaqallah qablal asya nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pertama-tama daripada makhluk Allah sebelum yang lain adalah cahya nabimu sallallahu alaihi wasallam. Berarti arti nur itu cahya, padahal bukan cahya. Definisinya itu Nur Muhammad haqiqatun khalaqahallahu ta'ala wa sammaha nuran wa la ya'lamu kunhaha illallahu ta'ala. Dan kedudukannya Nur Muhammad ini adalah di alam arwah. Ini penting lagi yang ketiga ini. Paham? Kedudukannya di alam arwah. Kalau kedudukannya di alam arwah, itu adalah di pertama daripada kedudukan martabat tujuh dari martabat yang muhaddas baharu. Karena martabat tujuh, tiga yang qadim, empat yang baharu. Paham? Yang keempat dari martabat yang tujuh, martabat alam arwah. Nah, di martabat alam arwah inilah wujudnya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau duduknya di martabat yang keempat, itu martabat yang sudah termasuk di dalam khitab kun fayakun. Kalau termasuk dalam khitab kun fayakun, berarti adalah baharu, bukannya qadim. Jelas? Sudah dicatat supaya jangan bingung, supaya pondok-pondok Darussalam nantinya pulang ke kampung, ketemu orang yang tua janggutnya sekian, mengatakan Nur Muhammad qadim, karena pondokan ini kada pernah mengaji di Martapura masalah ini, ikut dengan nang tuha tadi, apalagi nang tuha tadi menyatakan unda parak mati, lamun kadada nang menggantinya siapa lagi, jadi nyawa nang berhak menerimanya, nang sasat menyasatakan nini. Apabila sudah pondok pesantren Darussalam ikut mengaji yang salah, apa kata orang awam lain? Berarti itu adalah benar. Buktinya murid Darussalam ikut mengaji, ikut belajar. Paham? Hah? Sedangkan berfoto aja antara orang yang bagus dengan orang yang sasat, berfoto berduaan. Paham? Ini bisa dibawa orang pahaman awam bahwa orang yang tidak bagus ini adalah bagus, dengan bukti orang yang bagus mau berfoto berdua. Dan memang niatnya si yang jahat ini mau berfoto berdua, itu juga supaya pasarannya payu. Apabila disebut pasaran payu, nawaitu bersuara lil fulus. Laulal fulus lahalakan nufus. Ya Quddus, ya Quddus, a'tinil fulus. Wa man adani fahuwa mampus. Bihaqqil Habib Abdullah Al-Aidarus. Guru Jaini badannya kurus, sebab pikirannya banyak yang diurus. Saya pernah membaca itu pada ketika saya masih maharagu ayam. Ayam saya itu melihat makanan karena lantaran terlambat saya membawakan makanan, lebih dulu yang dipatuknya itu tangan saya sebelum dia mematuk umpan. Saya bacakan, "Ya Quddus, ya Quddus, a'tinil fulus, wa man adani fahuwa mampus." Ayam saya itu langsung meninggal dunia. Wah, ini betul-betul ini bayonet betul-betul, peluru apa? Peluru apa yang diluncurkan Amerika itu? Oh, ini udal. Ya, udal. Rudal betul-betul ini. Saya dapat ijazah dari seorang Habib dari Al-Habasyi yang sedang halatul jazbi, sedang majzub. Dia bilang ini khusus saifnya Zaini. Artinya Zaini punya pedang rudal. Ini khusus. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu sekalian nggak bisa ngambil ini sama saya sebab khusus. Sekiranya umum, saya berikan ijazah. Dan ini mujarrab sahih. Ayam saya sendiri kena. Rupanya kebetulan ya. Begitu baca, "Wa man adani fahuwa mampus," Azrail datang cabut. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Jelas tidak masalah Nur Muhammad tadi sudah? Tidak ada keragu-raguan. Ya kan? Jangan sampai yang qadim itu dua. Dalilnya bahwa Nur Muhammad itu baharu, hanya Allah hajalah yang qadim. "Lau kana fihima alihatun illallah lafasadata." Jikalau dua Tuhan, jikalau Tuhan itu dua, niscaya langit dan bumi ini hancur. Tetapi langit dan bumi ini tidak hancur. Berarti Tuhannya bukan dua, cuma satu aja. Ya kan? Macam apa penjelasannya? Penjelasannya ini, apabila orang itu berdua, paham? Untuk maulah langit, musyawarah. Musyawarah, ujarnya yang satu, bikin nggak langit? Ujar yang satu, ya, kita bikinlah. Bagaimana caranya kita membikin? Sama-sama kita membikin. Kalau sama-sama membikin, berarti yang satu ini tidak sanggup kalau tidak bersama-sama. Yang satu ini pun tidak sanggup kalau tidak bersama-sama. Apabila tidak ada kesanggupan kecuali bersama-sama, berarti tidak bersifat kudrat. Paham? Berarti lemah. Kalau lemah, bukannya Tuhan. Ya, kalau bukannya Tuhan, tidak terjadilah alam. Ini penjelasan. Yang kedua penjelasan. Ujar yang satu, kita bikin langit. Ujar yang satu, nggak usah dibikin. Apa jadinya? Kalau terjadi bikinan, berarti yang satu ini tidak ada punya kekuasaan. Kalah. Paham? Kalau yang satu ini yang menang, tidak dibikin, paham? Hah? Berarti yang ini yang kalah. Jadi hasilnya Tuhan itu tetap asa. Paham? Jangan ada yang menduainya. Nur Muhammad kah, apakah, apakah, jangan disekutukan dengan zat Allah. La, itu guru-guru kita dari Hadramaut, kalau waktu membaca la, tangan beliau itu menunjuk begini. Ada yang di bawah aja begini. La ilaha illallah. Kenapa jadi ini naik? Karena di dalam kata-kata la, supaya jangan sampai nang Allah ini ikut la juga. Karena di dalam la itu Allah tetap ada. Kalau begini la, tidak ada sama sekali, termasuk Allah tidak ada, illa Allah, baru Allah Ta'ala ada. Nah, ini namanya Allah itu baharu adanya. Oleh sebab itu isyarat asyhadu an la ilaha illallah. Begitu kan syahadat kita tahiyat awal atau tahiyat akhir. Paham? Jadi waktu berzikir la, Allah itu jangan sampai kadada di waktu itu. Waktu kita membaca la tuh Allah tetap ada. La ilaha, Allah ada. Yang lain tiada. Kalau begitu, di dalam la ilaha itu Allah sudah ada, percuma disambung dengan illallah. Ujar si bungul. Ujar urang nang babujuran bujur, illallah ini taukid, mentaukidkan kepada yang maujud di dalam la tadi. Paham? Paham? Artinya takkid banar aja. Nah, inilah maksud daripada zikir nafi dan isbat. Jangan sampai di nafi itu tadi Allah Ta'ala umpat manfi jua. Jangan. Kalau nafi sama sekali Allah di sini, baru illa isbat, itu namanya jua. Jangan. Kalau nafi sama sekali Allah di sini, baru illa isbat, itu namanya kafir Islam, kafir Islam, kafir Islam. Paham? Ini jarang sekali terdengar di akhir zaman. Paham? Hatta di madrasah jarang. Ada kemungkinan juga gurunya yang membaca kitab itu tidak mahir. Jadi bagaimana dia mau melajarkan orang sebab dia sendiri belum mahir? Paham? Karena sudah saya sebutkan bahwasanya ilmu makrifat ini sudah tinggalam, sudah diimbuhi oleh macam-macam. Jadi kalau kada disisih, sisih, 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 baru ketahuan yang aslinya itu. Sedangkan ini adalah yang wajib pertama kita dengarkan, kita lajarkan terhadap anak yang baru balig berakal. Kalau perempuan 9 tahun, kalau laki-laki 12 tahun. Supaya waktu 9 tahun dan 12 tahun, dua anak ini, putra dan putri ini, sudah dapat makom arif billah serta abdi Allah. Sesuai janjinya, la ilaha illallah. Saya ini abdinya Allah. Sesuai dengan janjinya di alam arwah, alastu birabbikum, qalu bala. Saya ini abdi Engkau, ya Allah. Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Hai orang yang beriman, ingatlah, jangan merubah janji. Wala tanqudul aimana ba'da taukidiha. Jelaskah? Jelaskah? Kalau mau kitabnya, ada di rumah. Kalau ya kada puas lagi, masih ada lagi nang artinya, anu, nang kaya nasi karak. Nasi karak tu kan walau dibanyui masih ada karas jua lagi. Artinya kada managuk 100 persen. Apa hikmatnya Allah Ta'ala menjadikan hakikatan ini yang diberikan nama Nur Muhammad? Karena bahwa mata kepala kita ini tidak sanggup mandang kepada Allah. Artinya tidak bisa sampai kepada Allah. Paham? Paham? Sedangkan tujuan orang yang cinta, paham, adalah ingin supaya matanya itu tidak dilindungi oleh sesuatu. Tetap matanya tadi tembus kepada kekasihnya tadi. Betul tidak? Pak, betul tidak? Nah. Orang berburu, paham? Setelah matanya itu pakai kacamata sesuai dengan ukuran min, dia pakai senjata. Senjatanya itu pula yang pakai gas, tidak pakai per. Sebab kalau pakai per itu, bagaimanapun ahlinya menembak, pasti sasarannya meleset daripada yang dimaksud. Karena tandangan per itu tadi menendang ke sini. Jadi ininya, kalau yang pakai gas itu nggak menandang, ditambah lagi dengan alat teleskop, tambah lagi teleskop yang pakai cahaya. Nah, walau waktu gelap bagaimanapun, sasaran itu tadi tambah gelap, tambah terang. Paham? Kemudian tabiat, tahan napas, ta, bi-nya itu bidik, teh-nya itu tembak, tepat sasaran. Walaupun mata burung pipit, tatkala sudah masuk di tengah-tengah tele ini, napas ditahan, kalau sambil, nah, ini jalan senjatanya. Tes tak, boleh lihat kena mana? Kena mata, tetap sasaran, tepat sasaran. Sedangkan sasaran yang kita tuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau senjata itu pakai tele, lah komplit, akan tetapi, nah, ini ada tetapinya, bocor di tempat gas tadi. Peluru itu tatkala sampai kepada tujuan, paham? Dia jatuh. Misalnya gini, peluru jatuh. Berarti tidak ittisal kepada yang dimaksud. Habis kekuatannya. Biasanya jarak tembak 50 meter itu sampai tembus. Ini 500.000 meter. Mana bisa sampai peluru ke tujuan? Nah, karena ketidaksampaiannya mata kepala kita ini melihat zat Allah, sedangkan kita orang yang beriman, tidak ada satupun yang tidak cinta mahabbah kepada Allah. Betul tidak? Kita seorang yang beriman, berakal, didikan mulai balig 9 atau 12 tahun, sudah dididik dengan apa? Wujud kidam. Sampai di kidam saja dulu, jangan kita teruskan. Kalau kita kenal bahwa Allah bersifat kidam, artinya sedia mustahil berpermulaan. Dalilnya huwal awwalu. Dan cara pengabdiannya, kalau saya ini asalnya tidak ada, kemudian Allah yang mengadakan, bukan ibu saya, bukan ayah saya, bukan Suparmi, bukan Suparma, bukan. Yang mengadakannya Allah yang luar biasa. Itu yang menampa-nampa kita sehingga jadi manusia. Hah? Andai kata kita ditampa Allah jadi kambing, bilangnya orang Arab yang baru masuk Indonesia, kambing. Kambing. Lalu kita misalnya jadi kambing, oh, dipasangi sorban, pasang kacamata, pasang gamis, pasang jubah, pasang selendang, pasang apa, tasbih, duduk di atas sajadah, baca Fatihahnya. Jadi apa? Apa sanggup kita merubah diri kita yang jadi kambing menjadi manusia? Sanggup nggak? Nggak sanggup. Hah? Andai kata dijadikan kambing, kan mau jadi kambing kalau Allah menghendaki. Sebabnya kudrat iradat takluknya taksir. Aslinya taksir itu pasti terjadi. Tapi Allah menghendaki kita ini manusia. Manusia. Sama sekali tidak dilupakan. Kalau ma dengan makna nafiah, nusia mabni lil majhul fi'il madi. Manusia tidak dilupakan sama sekali. Yuk. Diberi lagi akal. Walau manusia tapi tidak berakal. Manusia secantik, maaf ya, akan tetapi, nah, ya nih, akan tetapi tidak punya akal, majnun. Sudah secantik mungkin diolahkan Allah manusia. Dalilnya manusia ini paling cantik daripada yang lain-lain. Cantik dari malaikat. Guru Ayan ini kalau ditanding dengan Jibril, cantiknya Guru Ayan. Dalilnya laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Ahsan, bukan husni, ahsan taqwim. Apalagi ahsani taqwim. Berakal lagi dan sampai lagi umur balig ya nah. Nah, haid atawa mimpi atawa sampai umur 15 tahun apabila tidak pernah haid dan tidak pernah bermimpi. Sittina Fatimatuz Zahra tidak pernah haid seumur hidupnya. Karena itulah disebut Al-Batul, bimakna At-Tahirah. Orang yang tidak pernah haid, suci terus-menerus. Al-Fagir, alhamdulillah, dari dulu sampai sekarang nggak pernah ihtilam. Nggak pernah ihtilam. Mana balig, mana berakal, mana manusia. Ditambah lagi ya, satu anugerah Allah Ta'ala yang tidak sembarang Allah menaruh akan anugerah ini, yaitu iman. Hadis menunjukkan bahwasanya Allah Ta'ala itu memberi harta kepada orang yang dicintainya dan orang yang dimurkainya. Sama aja kalau harta yang dimurkai diberi, yang dikasihi juga diberi. Karena harta itu tidak ada artinya di pandangan Allah. Tetapi ولا يعطي الإيمان إلا من يحب. Tidak akan memberikan iman kepada seseorang kecuali orang itu senantiasa dicintainya. Paham? Paham? Tidak cukup demikian sahaja. Hanya manusia balig, berakal, beriman. Allah Ta'ala tidak cukup begitu saja. Allah Subhanahu wa Ta'ala meneruskan janjinya seseorang ini tadi di alam arwah tadi dengan alastu birabbikum qalu bala, yaitu dengan maikrarkan dengan lisan dua kalimah sodo, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, yaitu nikmat Islam. Seandainya Allah menciptakan kita kafir, apa bisa kita maulah Islam itu? Tidak ada. Walau kaya raya, walau tidak sakit, walau, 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 tapi tidak membaca dua kalimah sodo, maka apa lainnya dengan wayang? Wayang itu kadada mengucapkan dua kalimah sodo. Itu yang mengatakan dua kalimah sodo yang diucapkan oleh Arjuna itu adalah dadalang nang membacanya, bukan Arjunanya. Mun nang kulit ngitu hanyar menang, jadi takabawaan makanya di dalam peti. Apa kita bawayang kah? Ayo, minjam surban ada dua buting, andaki di sini, andaki colok. Itu sejarah, artinya cara-cara dakwahnya Sunan Kalijaga, Maulana Sunan Syahid, dengan membawa cara wayang, sehingga orang-orang yang senang wayang beralih kepada ugama. Menang terus Arjuna. Ditanya oleh teman-temannya, "Kenapa jadi menang?" "Oh, saya punya azimat dua kalimah sodo." Ditulis azimat dua kalimah sodo di belakang. Itu namanya diwapak. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن. Dengan apa? Bukan dengan polpen, apalagi dengan jarum berdarah. Dengan jeriji manis, dengan cinta Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatkala ditulis di tengah belakang, perang kalah lagi. Lapor, kenapa jadi kalah? Bilangnya, kalau cuma dua kalimat sodo itu diulah azimat, tetap belum lagi mampu melawan musuh. Sebab musuh ini berat. Nah, kalau mau menang, mau menang enggak? Mau menang, ya itu dikatakanlah dengan lidah dua kalimat sodo. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Perang lagi, kalah lagi, lapor lagi. Sudah dikatakan masih kalah juga. Oh, ada lagi kekurangan satu. Nah, ini terpaksa pakai waktu. Jadi perang ditunda. Ngaji dulu, wujud, qidam, baqa, mukhalafah, sampai, nah, 11 yang wajib, 11 yang mustahil, satu yang harus. Potong maknawiyah. Wujud dijadikan langsung qidam aja. Wujud ainul maujud, tidak termasuk sifat 20. Yang ringkas saja dilajari. Tatkala sudah yakin makrifat kepada Allah, wujud artinya ada, mustahil tiada, mengamalkan zikir. Qidam artinya Tuhan tidak berpermulaan, saya berpermulaan, dibikin oleh Allah. Apa cara-cara pengabdiannya? Alhamdulillah di lidah, di hatinya tuh tidak pernah lagi sedih, sakit hati. Paham? Di otaknya tafakur nikmat, bukan tafakur bala musibah. Main, maka menang terus. Nah, segepakan itu aja sudah kalah musuh. Belum lagi jurus-jurus nang lurus oleh artinya Abdul Malik Mike Tyson. Sedangkan dengan jet-jetnya aja sudah rabah. Nah, ya. Kenapa? Karena sesudah artinya ada tulisan itu di badan dan sudah dikatakan dengan lisan, kemudian diyakinkan dengan janan, dengan hati, maka apapun tunduk semuanya. Nang uyuh dadalang. Minum dulu. Mobil tidak jalan, nggak usah diisi minyak. Ini semua mobil parkir. Paham? Setiap orang yang sudah yakin bahwa Allah bersifat wujud, dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa bainahuma dan baharu alam, serta diamalkannya abdinya itu tadi dengan banyak mengingat Allah dan menyebut-menyebut Allah seperti tarekat zikir yang tiga kali memejamkan mata, kemudian disudahi dengan Muhammadur Rasulullah, atau dengan zikir Ahmadiyah atau Idrisiyah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Membacanya cukup satu kali, tapi sering. Nggak bisa langsung 100 kali. Mesti tunggal apa? Tunggal kalian. Sama dengan makan itu kan tunggal suapan, gampang. Nggak bisa langsung satu piring itu langsung habis. Nah, sudah nggak dilajarkan? Sanadnya sudah nggak? Hah? Ijab kabul sudah nggak? Apalagi nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan rijalnya, guru-gurunya yang menyampaikan ini, satu di antara mereka, jikalau mengisyaratkan kepada gunung dengan telunjuknya, niscaya gunung itu hancur. Artinya kepada orang yang sudah mengambil ijazah tarekat Ahmadiyah dan Idrisiyah, tatkala banyak musuhnya, janganlah melayani, jangan dilayani. Karena guru-guru kita inilah yang bertanggung jawab. Seandainya mereka itu nantinya paham, telunjuknya ini aja diisyaratkannya kepada musuh kita, hancur semua. Terjadi muridnya Ahmadiyah sakit perut, operasi, selesai operasi jahitan belum dibuka habis, datang orang gila mau menghantam kepada muridnya Ahmad ini, ya kah? Maka menghantam mintu dengan jurusan nang apa? Lurus. Biasa jurusan lurus ini seikungan umpat, jadi barat banar nungjar mintu. Tiga kilan sahaja lagi antara itu apa? Antara apa, anu, ganggamnya ini dengan apa, anu, jahitan itu tadi, jatuhlah orang yang berbuat jahat itu, lumpuh, tidak ada daya upaya, kecuali dia bilang bangun, baru bangun, duduk, duduk, berdiri, diri, jalan, jalan, pulang, pulang. Tidak ada daya. Itu namanya himas syekh. Itu namanya pagar. Itu namanya penjagaan daripada guru. Tapi kalau orang yang mengambil ijazah ini, mereka itu tatkala dapat musuh dari yang dirikah apakah, lalu mereka menghadapinya musuh tadi, artinya balawan, maka guru-guru kita ini tadi sudah kita dustai. Karena wasiat beliau, kalau ada yang memusuhi kamu, janganlah kamu layani. Pahamlah? Nah, ini di sini anunya nang jadi urang kada tapi sampai kah. Padahal ya Allah bajikir bilang kasilahu sampat panggulu ini nah. Nah, apa nang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pahabisannya mau kena aja. Kiawakan suanang di rumah. Hanya kalau kali mutar bakiawan sudah aja suanang ini salah urang. Sakalinya pak diurut kada mau baik jua, kiau pulang suanang. Suanang, ini salah urat kah? Salah urut kah? Iya. Hah? Apa orang yang sudah kenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya Tuhan bersifat apa? Kidam, yaitu tidak boleh lagi sakit hati. Pahamkah? Jagalah. Jadi tidak ada lagi yang sakit hati. Walau baras bemurah, jangan ada nang sakit hati. Hah? Mulai umur 9 tahun bini-bininya, laki-lakinya usia 12 tahun, sudah tidak ada lagi keduanya ini sedih. Nyaman kada rumah tangga itu? Hah? Kalau sudah umurnya ini 60, ini 70, nang ini sakit hati, ya kah? Nang ini pusang. Ya Allah. Jadi apa rumah tangga itu? Hah? Gara-gara nih tertinggal deh. Apabila pusang di sini, ya nih, di kubur itu afsangu, artinya sifat mubalaghah. Lebih lagi napa? pusang. ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Dalil, من كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. Dalil banyak. Balum puas lagi Allah Ta'ala memberikan kita tadi sesuai janji asal, bala, diikrarkan dengan lidah, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Pahamkah? Pahamkah? Hah? Diberi lagi kita itu pertolongan untuk membaca syahadat itu, membaca zikir itu. Paham? Zikir itu dari Allah kepada Nabi Muhammad. Dari Nabi Muhammad kepada sahabatnya Sayyidina Ali. Dari Sayyidina Ali kepada anaknya Hasan Husin. Kepada Hasan Basri ada. Kepada Ali Zainal Abidin ada. Yang dari Zainal Abidin turun kepada Muhammad Al-Baqir sampai kepada Abdullah bin Abu Bakar As-Sakran, Abdullah yang diberikan titel oleh Allah Al-Aidarus. Maka tarekat ini disebut Al-Aidarusiyah. Apa makna Al-Aidarus? Raisu jami'il auliya. Presiden seluruh aulia. Oleh sebab itu disebut dalam qasidah, Al-Aidarus madhar al-qutri. Al-Aidarus itu madhar al-qutri. Paham? Menguasai semua kutur, semua penjuru. Apabila ada ulama dari Al-Aidarus duduk di majelis, maka yang bukan Al-Aidarus itu seakan-akan lampu 5 watt. Al-Aidarus itu adalah jutaan watt. Jadi percuma dinyalakan yang 5 watt itu, nambahi bayaran banar aja. Sudah ini cukup satu sudah. Al-Aidarus madhar al-qutri. Kalau dapat dipanggil beliau datang, karena mulai beliau lagi hidup juga suka mendatangi dakwah panggilan orang. Karena adalah mendatangi panggilan orang itu sunnah Nabi. Kalau orang muslim memanggil, didatangi, undangan didatangi, kalau ndak uzur kan gitu. Sampai ke mereka itu wafat demikian jua. Sebagaimana dalam qasidah, وقل يا العيدروس أدرك. Ya Al-Aidarus adrik. Nih, info. Infoakan, infoakan nang si Neneng nih. Neneng infoakan. Mun kada diinfoakan, kasihan si Neneng. Yatim piatu. Kada bisi abah lagi, kada bisi datu lagi. Ada bisi uma, umanya kada kawa mimpin jua. Adrik. وقل يا العيدروس أدرك لأن السر في ذكرك. Karena bahwasanya rahasianya Allah adalah di dalam memanggil sampian. وصح فاهلل مدد واذكر كرامة يا عمر محضر. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Satu napas dua kalimah, 12 kali. Allahu Allah disambung dua kalimah ini 12 kali juga. Hu, hu, satu napas 12 kali. Ditutup dengan asyhadu alla ilaha illallah. Itu tarekat Aidarusiyah. Sudah enggak? Nah, ijazahnya sudah enggak sampai? Hah? Kerjanya sudah enggak? Sudah. Yang nolong siapa? Allah tadi juga. Diciptakannya, diberinya umur, diberinya akal, diberinya alastu birabbikum di alam arwah, asyhadu di alam apa? Syahadah, kemudian lagi diberinya pula akan apa? Makrifat kepadanya, diberinya pulang pengabdian kepadanya. Pengabdian itu dari inya, melaksanakannya dengan inya lagi. Masa orang mukmin, orang Islam nggak cinta sama Allah? Semua orang mukmin cintanya kepada Allah. Paham? Nah, sedangkan orang cinta itu biasanya tidak ada obatnya kecuali ketemu dengan orang yang dicintainya. Pahamlah? Hah? Hah? Nah, ini penyakit orang cinta ini, obatnya ketemu dengan yang dicintainya. Habis ya. Karindangan. Napa tuh? Hah? Karindangan, adinda, karindangan. Si karindangan, si karindangan. Dibari baancap gasan membuat gondap. Ajar. Ha, itu kan. Dibari balampu supaya jangan tarumpak, ujar tadi. Bari barem supaya mandak, ujar. Am, kada gagampangan. Tapi lamun kada terdapat, lamun kada tersampuk matanya dengan yang dicintainya, tidak ada obatnya. Maridtu, maridtu fakana rubu'an li'illati. Lagu Makkah tu Hijazi. Unda garing tahu kah nyawa? Maka mengingatkan kakasih unda itulah obatnya. Idza alima usyaghda'i faqul lahum. Apabila ada orang-orang menanyakan, sampian ini sampai begini penyakit, sampai penyakit pian ini tidak bisa diobati dengan obat dokter, apa sih sababnya? Faqul lahum. Maka jawabannya begini, fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu. Mau ketemu kekasih saya. Siapa kekasihnya? Nah, dijawab lagi dengan kasidah. Li bil madinati ahbabun. Li bil madinati ahbabun. Idza nazaru ilayya wallat humumi wanzalal marad. Aku punya kekasih di Madinah. Apabila beliau datang kepadaku memandangku, maka penyakitku hilang. Tatkala aku terdinding dari mereka, kumatlah penyakitku. Ampun, Tuhanku. Nah, itu. Ya khairal hadi lil anami tasama. Ya, asyik sama sekali. Ikam maka membaca kauyuhan. Bah, ngapa ikam? Antallazi, dadiakan, dadiakan, nyaringi sedikit. Antallazi syar, nyaringi nih. Kulla musyarrifin antallazi. Naam, naam. Betul. Nah, wallah, sudah, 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 yakfi, yakfi. Semua orang yang dapat kemuliaan, orang yang dapat pangkat RT, RW, apalagi di atasnya, ancit. Anak saya itu Ahmad Hafiz. Itu siapa, Pak? Itu hansip, mau ancip jarnya. Dapat pangkat ancip, dapat pangkat apa lagi? Macam-macam. Bupati, calon mati. Jadi dapat pangkat, antalladzi syarrafta kulla musyarraf. Engkau jugalah yang menyampaikan kemuliaan mereka itu kepada mereka, walaupun kemuliaan itu engkau dapat dari Allah, namun yang menyampaikan itu adalah engkau, ya kekasihku Muhammad. Semua orang mukmin, baik yang berpangkat maupun yang apapun, itu semua cinta kepada Rasulullah. Paham? Nah, jadi ya nih, Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi kada kawa dilihat dengan mata kepala, maka Allah Ta'ala menjadikan cermin, membikin cermin. Cermin siapa? Cerminnya Allah. Cerminnya Allah. Siapa cerminnya Allah? Yaitu Kanjeng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham? Oleh sebab itu, zatnya Rasulullah adalah mazhar atam bagi zatnya Allah. Namanya Rasulullah adalah mazhar atam bagi asmanya Allah. Paham? Kalau Allah Raufun Rahim, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam namanya Sayyiduna Raufun, Sayyiduna Rahimun. Kalau Allah namanya Nurun, Nabi kita diberi nama Sayyiduna Nurun. Paham? Paham? Hah? Nah. Paham kah? Kalau, nah ini, sifatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah mazhar, kenyataan bagi sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham? Anak Jabir dua-duanya mati. Paham? Rasulullah bersumpah tidak mau makan kecuali sama-sama anak putramu yang dua. Hidup enggak? Yang menghidupkan itu siapa? Allah. Mazharnya, kenyataannya, kelangkaannya Rasul. Rasulullah. Paham? Waktu perang Khandaq, bikin parit, ada batu besar yang tidak sanggup semua sahabat memecahkannya, turun Rasulullah dengan sebelah tangan kanannya memukul kepada itu batu, hancur batu itu tadi jadi kerikil halus-halus. Siapa yang betul-betul qahar? Allah. Kenyataannya, mazharnya, ini Rasulullah. Kalau af'alnya Rasulullah menjadi mazhar af'alnya Allah. Oleh sebab itulah Habib Ali mohon, "Ya Allah, saya ingin sekali melihat Engkau ini, ya Allah, dengan cerminnya datuk saya Rasulullah." عسى نشاهدك في مرآة طه الرسول. الله الله يا الله لنا بالقبول. Semua kita semua memandang Allah di cermin Rasulullah. Artinya kita mencari jalan melihat Rasulullahnya dulu, karena ini cermin. Kalau cermin tidak kita adakan lebih dahulu, cerminnya itu tidak ada kita lihat, gimana kita mau lihat yang di dalam cermin? Yang nampak di dalam cermin, nggak bisa. Rasulullah SAW bersabda, "المؤمن مرآة للمؤمن." Al-Mu'min nama siapa? Nama Allah. Nama Nabi Muhammad, Sayyiduna Mu'minun sallallahu alaihi wasallam. المؤمن مرآة للمؤمن. Ini nang lalu ulama-ulama tua-tua itu, ya nah, sakit hati banar lamun balum bisa melihat Nabi waktu bangun. Tidak ada yang menyedihkan hati ulama-ulama yang tua-tua kecuali satu. Belum lagi melihat yaqazatan kepada Rasulullah. Karena apabila belum melihat yaqazatan, ma'rifatnya itu masih meraba-rabi. Paham? Itu ulama-ulama yang tua dulu. Yang sekarang pang demikian kalau dia mengikut. Jadi kita bacalah, اللهم أرني وجه نبيك. Habis, nggak usah panjang-panjang. Bicara sama orang besar jangan panjang-panjang. Ikhtisar aja. اللهم أرني وجه نبيك. Khalas. Ya Allah, perlihatkanlah kepada saya wajahnya kekasih saya ini. يقظة ومناما, waktu sadar dan waktu tidur, atau waktu basandar, sandar, dan waktu tidur. Mau lihat? Nah, ih, sakalinya Rasulullah itu bisa manyanyarupa. Nah, ini. Sedangkan iblis bisa menyerupa, apalagi Rasulullah diberikan bebas menyerupa. Iya nang ada hadisnya tak? Iya kalo? Iya nang ada hadisnya. Lalu diulah susunan kitab hadis itu, "إذا جلست بين يدي شيخك لاحظ أنه مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم." Di situ. Paham? Jadi أولا فنا في الشيخ، وثانيا فنا في الرسول، وثالثا فنا في الله. Khalas. Macam apa maksud فنا في الشيخ؟ ما رأيت شيئا إلا ورأيت شيخي فيه. Ah, itu. Ai karindangan adinda, ai si karindangan. Itu lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Ini Rasulullahnya. Apalagi iman itu letaknya adalah di cinta. Barang siapa melebihkan cinta kepada Nabi daripada cinta kepada bini, anak, dan lain-lainnya, maka orang itu belum beriman lagi. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Tidak beriman seorang kamu kecuali saya, kata Rasulullah, dilebihkannya cinta dari ayah dan ibu dan anak dan semua manusia lainnya. Kita lawan bini tasayang kalo. Hah? Salah lah? Kada. Cuma jangan tabanyak sayangnya lawan bini daripada sayangnya lawan Nabi. Kita lawan anak sayang kada? Hah? Sayang, apalagi nang sudah bisa bapander, nang hahanyaran bisa bapander, dah, belum sampai lagi. Ini apa? Awe. Artinya salawar. Ini napa? Ele. Ini napa? Apam, bus, jar nang umanya. Abahnya manakuni, tu pang napa? Apam, jar. Bus, jar nang uma. Mbah sudah nang ini napa? Elel, badiam aja nang uma. Mbah sudah takuni abah, nitu pang napa? Apam, hamuk nang uma. Cinta kepada Rasulullah itu banyakkah, kurangkah? Itu timbangannya kita aja, sebab kita ini ada bisi timbangan. Ada kalo bisi timbangan? Laki-laki ada timbangan, perempuan ada timbangan. Kalau mau mengetahui timbangan laki-laki perempuan harus begini. Dua-duanya begini. Pasti ada timbangan. Laki-laki timbangannya dua. Perempuan ini, ini, ini. Jadi yang menimbang cinta ini kita aja. Apa banyak kepada Rasulullah, apa kurang? Gimana sih jalannya supaya cinta kepada Rasulullah itu kuat? Ada jalannya, ada. Cuman kira-kira kalau di majelis seperti ini, kira-kira kurang tepat. Sekira kita dapat melaksanakan ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitu Rasulullah fih. Ini nang bujur-bujur nih, kada nang munafik, nang berdusta itu kada. Sesuai dengan wa asyhadu anna Muhammadan, saya menyaksikan akan Nabi Muhammad Rasulullah. Lamun urang menyaksikan tu melihat kalo. Munnya kada melihat, bapadah nyaksikan, napa ngarannya? Palsu ngarannya, iya, syahadatuz zur ngarannya. Nang ngaran syahadatuz zur ka min akbar kabair. Aku pernah menanyakan sebahagian dari guru-guruku, "Guru, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah itu maknanya napa?" Itu pang tadi menyaksiakan. Lamun ulun ini pang balum bisa melihat Nabi, macam apa ulun menyambat menyaksiakan itu? Berarti saksinya palsu. Manggaung guru-guru ulun itu pian menangis. Rupanya sidin tu merasa terpukul. Artinya bujur banar pandernya nang ini, bujur. Napa nang dipikirakan? Ingga duit, ingga buit. Kadada sama sekali mikirakan imanku ini nah, adakah imanku, kadada kah? Kalau iman itu ada, ciri khasnya Nabi itu paling dicintainya daripada yang lain. Itu cirinya. Kalau melebihkan cinta yang lain dari Nabi, imannya enggak ada, maksudnya enggak sempurna. Iman kamil. Bukan kafir, bukan. Sudah berapa umur kita, imannya tambah tipis. Ini maafi aja apabila umpamanya salah kata. Maafi aja. Eh, si Neneng. Eh, si Neneng. Nah, itu urang cinta itu apabilanya tagatuk napa kah, lalu aja napa? G. Gegeran. Gegeran. Walhasil si Eneng ka si Inung ka si Anang ka Nunung ka Nining ka apakah. Pokoknya al-kaunu isyaratun wa antal Nah, ini mudah-mudahan kita. Allahumma arini wajha nabiyyika yaqadatan wa manama. Di makam Guru Sa'rani kah, waktu handak asrakal kah, waktu rahat membaca maulid ada kesempatan umpamanya insyirahus sadar, hati kita rasa gembira. Kalau hati kita itu gembira, itu berarti Allah mengatakan, "Cepat minta, cepat minta, cepat minta. Sekarang ini dibukakan, bukakan, dikabulkan." Kalau sedang hati kita itu liwat gembira, tapi jarang orang waktu gembira itu jarang berdoa. Kalau di majlis yang tua-tua bahari, rahat gembira, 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 lalu ada ja nang badiri. Di', di', ya Habib, ayo, di', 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 di' lana, di' lana. Artinya doakan, doakan, doakan. Lalu mengangkat tangan aja. Itu halul basti. Kalau waktu halul basti gembira, artinya Allah itu yabsutu yadahu. Nah, artinya, nah, nah, siapa handak lokasi, lokasi minta. Kan, jadi pahabisannya napa tadi, Yan? Tabagus urang nang sugih jua. Asalnya susah dulu, limbahnya susah lalu sugih. Dan kasugihannya itu pertama untuk keperluan dirinya mahadap Allah. Artinya kekayaannya digunakannya untuk ibadah. Maka itulah orang nang afdal daripada orang nang fakir, nang handak sugih tapi kada sugih. Gitu, tah. Lah, mana handak leh tapi kada. Jadi kadudukannya itu memang tinggi nang asal fakir jadinya sugih, limbah sugih digunakannya gasan ibadah. Itu tadi masalah nang kita, anu, sedikit menyimpang masalah tadi. Masalah tauhid, ya, nang menghasilkan mahabbah kepada Allah, mahabbah kepada Rasulullah. Ini malam ini malam apa nih? Malam salawat. Ya, kalau ujar Nabi, malam-malam nang sangat terang dan di hari nang sangat bercahaya, banyak-banyaklah kamu bersalawat kepadaku. Artinya malam Jumat dan hari Jumat nang banyak-banyak baca salawat kepada Nabi. Barang aja sallallahu ala Muhammad kah? Ya Rabbi salli ala Muhammad kah? Ya kah? Hah? Nah, itu. Li'annal faqra yasyghaluhu bit talab wa talibul qut la yaqdir alal fikri wal dzikri. Karena bahwasanya orang fakir itu, ya neh, inya itu terganggu dengan usahanya. Ya kada? Ya kah? Jadi terbimbing kepada Allah. Nah, orang yang mencari makanan itu, ya kah? Tiada kuasa ia handak berzikir. Ya kalo? Ha? Ha? Kawa lah? Kawa kah mirik acan di atas sajadah? Ha? Kawa lah? Tasbih di tangan kiri, kulak di tangan kanan. Ngalih lah. Duduknya gin urang mirik acan tu kada kawa nang kaitu, mesti mintu mirik acan duduknya. Nah, ya nang bapanjagaan banar ta. Kalau ada nang, nah, janjanguk. Pitu akan itu sarang tikus. Tikusnya gin kita ta, tikusnya. Illa qudratun madkhulatun bisuglin. Kacawali kawa jua lah, tapi bacampur dengan urusan tadi. Artinya kalau urang nang susah, kurang, kawa jua pang baibadat, tapi bacampur ibadat itu dengan tapikir usahanya tadi. Pahamlah? Nah, adapun urang nang cukup, inya itu kadada lagi tapikir masalah usahanya karena sudah cukup. Jadi ibadatnya itu larang, pahamlah? Sebab kadada nang mangganggu. Jadi lamun handak sugih, ya kalu ya, tapaksa kita ini ya nih bakawal urang sugih. Nya minta, nya minta ikam. Yo, kita tuh handak bisi Mercedes, umpat di motor urang nang bisi Mercedes, kakaya kita jua ampunnya. Nah, paham kada? Artinya malam Jumahat malam ini dan malam Jumahat dudi kena, kita mulai malam ini membaca Ya Ghani 1000 kali. Ya Ghani. Ghani nang ngaran Tuhan, lain abah ulun. Abah ulun Abdul. Pabila maamalakan asma Ya Ghani tiap malam Jumat 1000, aghnahullahu ta'ala. Niscaya diberikan Allah kakayaan. Nah, itu. Ya Ghani sekali, Ya Ghani dua kali. Nah, itu. Tapi jangan baamal, sudah paham aja sudah, pabila baamal mahajatakan sabar, ya kalo. Munnya kada sabar, kada kawa baamal, ya kalo. Coba ikam sembahyang aja, ikam baca Fatihah, tapi kada sabar, sini langsung dolin. Malaikat aja gin malapas ka mesin tik. Kada sampat lagi mengetik, kada sampat lagi, nah, hurufnya kasasikapan. Hah? Lamunnya galai banar pang. Ya Ghani, Ya Ghani, Ya Ghani. Kalalawasan, bah, ujar malaikat, waktu tersita. Ya, itu. Jadi kita ini kan kadang-kadang usaha itu batoko, kadang-kadang usaha kita itu babacaan. Namun tujuannya kan sama. Tia ya Kudus, ya Kudus jua, a'tinil fulus jua. Ya kan? Nah, barang siapa ingin kaya, jangan kurang membaca sehari semalaman Ya Latif 133. Aghnahullahu ta'ala hissan wa ma'na. Niscaya disugihakan Tuhan duit dan disugihakan Tuhan hati. Hatinya sugih, duitnya banyak. Napa lagi? Hah? Hanya apa mau cari lagi? Oi, oi. Nah, itu Ya Latif. Ya Latif nang ngaran Tuhan. Jangan Latif nang di rumah itu lain. Artinya membaca gama-gama saja lamunnya nyari. Kalau Ya Ghaniyu 1000 kali itu khusus malam Jumat aja. Handakkah sugih serta berwibawa? Handakkah? Handakkah? Nah, bacalah Ya Dzal Jalali wal Ikram 100 kali. Tapi saban hari. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Siapa membaca Ya Dzal Jalali wal Ikram 100 kali seharinya, u'tiya haibatan ma fauqaha haibah. Diberikan akan wibawa yang tidak bisa diatasi oleh wibawa yang lain. Nah, apalagi rumah bawibawa ikam, kita kawin kala sebulan. Nah, siapa nang tukang sampaiakan segala macam-macam nang ini? Adalah Rasulullah. Wasitahnya kan semuanya Rasulullah wasitahnya. Ya kada? Innama ana qasim wallahu. Nah, sudah dalilnya paham banar, hafal banar, cuma rajin kada ingat, ngalih banar wahini. Anu, rumah sakit gila wahini Sasak. Banyak urang nang kada ingat. Ngalih banar. Wal makfiyu huwal qadiru. Urang nang cukup sagala cukup, itu ya nang inya baibadat kadada terganggu, artinya kawa hudur dalam ibadat tadi, ya kah? Nah, kadada ganangan napa-napa lagi. Apalagi selain daripada cukup hidup nih, kawa pulang basadakah. Pahamlah? Kawa pulang basadakah. Kawa pulang bari makani urang saminggu sakali misalnya. Selain daripada saurang sarumahan, barapa cintanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang manyampaiakan duitnya itu Rasulullah tadi, artinya nurnya atau ruhnya. Nah, kadanya ikungannya pang, ruhnya aja, kada ikungannya kada. Kenapa unda kada melihat, jar? Ah, inya picak. Bisa. Ya, bisa sudah. Ha? Mun urang picak telah dipadahakan oleh urang nang melihat, kada mau maasi, uma, tacabur am cagarnya, ya, ya kalau ya, ya kalau tacabur cagarnya. Aku nang rajin rasa sedih telah mendangar suara si Habib Ali nitu, ujar sidin, apa? Aya nazihan anni wa maskanuhul hasya. Aya nazihan anni wa maskanuhul hasya. Ajib man mala'a kullan nawahi nida'uhu. Ujar Habib Ali, hai orang yang jauh kuburnya daripada saya, saya di Seiwun, Hadramaut, dia di Madinah. Wa maskanuhul hasya, dia sudah berada di dalam tanah. Ajib man mala kullan nawahi nida'uhu. Panggilan ulun nang di mana-mana suara ulun ini kedengaran, sahutiakan ya Rasulullah. Sahutiakan artinya handak bapander bahadap-hadapan. Bukan gemanya Habib Ali kan di mana-mana. Mun kita di Kalimantan ini bilang habis ya sudah, Maulid Al-Habsyi ini di mana-mana ya sudah. Keinginan beliau itu tu pang tadi supaya disahuti suara Habib Ali ini, disahuti oleh kai sidin Rasulullah. Apabila basahutan itu tentunya badapatan, balalihatan, ya kada sapamanderan. Ajib man mala kullan nawahi nida'uhu. Aku pernah jua batakun lawan di antara guru-guruku nang di Martapura. Andai kata guru, ulun ne kada bisa bamimpi atau kada melihat lawan Nabi waktu bangun. Musiah kena di akhirat, ulun kada pinandu jua. Nya lantaran di sini kada pinandu, sampai-sampai ka sana kada pinandu jua. Sabab waktu itu aku belajar tafsir lawan guruku nitu, kada nyambat gurunya. Faman kana fi hadhihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Aku itu tersirat di hati, tersurat di muntung, menanyakan kepada guruku, lamun ulun kada pernah melihat Nabi di dunia sini, apakah kena ulun kena di sana kada melihat jua, kada pinandu? Jadi pabila urang kada pinandu, iya bacacarian. Biarnya bacacarian kada dapat jua, tapi kada pinandu, sangkannya tetap lain. Padahal iya. Manggaung ikam guruku nitu sambil mamaluk lawan diaku. Bauntung nyawa, bauntung nyawa, bauntung nyawa. Jadi rahasia-rahasia guru-guru kita nang tuha-tuha di Martapura itu ada. Rahasia itu kada tabuka. Nah, pahamlah? Kada. Pantar kada berfungsi jadinya. Jadi imbahnya mati, habis ya dibawanya ilmunya itu, hanya meninggal lah di salah kepahatan. Ada wal makhfi huwal qalil, walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam, Allahummaj'al quta ali Muhammadin kafafa. Oleh sebab itu Nabi itu mendoakan kepada zuriatnya, ya Allah, jadikanlah artinya ongkos daripada turunan-turunan saya ini kafafan, artinya cukup. Jadi Rasulullah berdoa untuk zuriatnya supaya zuriatnya ini hidupnya dengan berkecukupan. Ya kada? Hah? Nah itu, nah iya lalu kita-kita ini mintu jua. Kalau Nabi itu membaca doa ini, napa artinya? Artinya supaya kita ini berusaha untuk turunan kita ada punya kecukupan. Jangan untuk kita aja cukup, turunan kita juga supaya cukup. Gimana jalannya? Sudah dibicarakan wa kana abuhuma sholiha. Tanda-tandanya urang soleh sampai meninggali anak cucunya tujuh turun, itu tandanya urang soleh. Jadi urang soleh itu bukan tidak memikirkan nasib tujuh turun, tidak. Dipikirakannya supaya sampai tujuh turun. Wa kana abuhuma sholiha, ay wa kana jadduhuma sabi' min jihatil um. Itu kalau nang meninggali patakan, ya kalau, nah, artinya meninggali ada peninggalan nang sampai tujuh turun tadi. Barang aja menukar tanah kah? Ya kalau tanah itu munnya hancur tu kiamat, ya kalau, kecuali kiamat maka hancur. Maka tanah ini banaik terus, ya kada? Hah? Ya kalau mbah ini nang di hutan ini urang betandar, bangunan ini kan betandar ke hutan. Jadi tanah nang di hutan ini apa? Balarang inya, jadi kan sudah badahulu sorong menukarinya, mati sorong, siapa waris? Anak, mati anak, cucu. Jadi anak sempat menjual, cucu sempat menjual, ya kalau maka balarang terus. Napa? Napa sampai tujuh turun meninggali napa? Tanah. Nah, sampai ke tanah kuburan itu jua pulang, ada Tunji Busra. Ha, meninggali tanah kuburan gasan keluarga ada di muka sini, subarangan Guru Muhdar, Tunji Busra. Ya kalau? Ha? Nah, siapa garang dulu nang memimpin Tunji Busra? Almarhum Tuan Guru Haji Husin Qadri. Walhasil, lamunnya ada gurunya nang memimpin, bagus saja menggunakan harta itu tadi sampai ke anak cucunya, sampai tujuh turun, supaya sampai tujuh turun kah. Barang aja tukarakan anu derum kah diguling, sampai ke tujuh turun mengguling derum aja. Wa qala Rasulullah sallam, kadal faqru an yakuna kufran. Nah itu, ya kah? Hampir-hampir sifat kada mayu itu menyebabkan manusia itu menjadi kafir. Artinya hilang iman. Mbah nang terjadi perkawinan kah? Ya kah? Kenapa jadi bakafir? Napa jar unda kada cukup? Ada laki-laki kafir, bini-bininya Islam, tapi susah. Mauntung duit laki, hokon aja bemurtad. Kadal faqru an yakuna kufran. Ai al-faqru ma'al idtirar fi ma la budda minhu. Kada mayu tadi pang. Wa in kana matlub fawqa hajah. أو كان المطلوب قدر الحاجة ولكن لم يكن المقصود الاستعانة به على سبيل الدين، فحالة الفقر أفضل وأصلح، لأن، ya kah? Lamun ngintu pang, lamun urang tadi asalnya susah, pahamlah. Lalu baibadatnya ya neh rajin, limbahnya sugih, ibadatnya tatinggal, maka lawan urang nitu labih tinggi pangkatnya di waktu susah daripada di waktu sugih. Artinya urang itu pangkatnya turun. Ya kah? Daripada urang nang asalnya susah, ya kah? Ibadahnya terganggu, limbahnya sugih, ibadahnya kawa maningkatakan. Minta. Itu harat urang sugih tadi daripada si susah tadi. Inya nang penting tujuannya ليعبدون pang. Meningkatakan ibadah. فحالة الفقر أفضل وأصلح لأنهما استويا في الحرص وحب المال، واستويا في أن كل واحد منهما ليس يقصد به الاستعانة بطريق الدين، واستويا في أن كل واحد منهما ليس يتعرض لمعصية في الفقر والغنى، لكن افترقا في أن الواجد يأنس بما وجده فيتأكد حبه في قلبه ويطمئن إلى الدنيا، والفقير المضطر يتجافى قلبه عن الدنيا وتكون الدنيا عنده كالسجن الذي يرجو الخلاص منه. اللهم استعان. الدنيا ويستوحش من الآخرة بقدر تأكد أنسه بالدنيا. قال صلى الله عليه وسلم: إن روح القدس نفث في روعي، أحبب من أحببت فإنك مفارقه. Cintailah apa yang engkau cintai. Artinya kita tuh cinta bebas saja. Apakah, siapakah. Tapi jangan lupa, semuanya itu bakal terpisah. Maka apabila kita cinta, terpisah lawan yang dicintai, kaya apa hati? Hah? Uma pusangnya, ya kan? Lamun cinta lawan Allah, bisalah Allah mamisahi? Nah, kada. Lamun cinta lawan Nur Muhammad, bisakah Nur Muhammad bapisah lawan kita? Bisakah? Kada bisa. Nur Muhammad itu kada bisa berpisah dari kita. Dalam kitab Fama Qama Lahul Wujud, ya kan, fama qama ala syai'in illa qama lahul wujud. Sesuatu benda itu apabila tidak mengandung nur, niscaya tidak bisa ia ada. Nang jadi ada karena mengandung itu. Jadi lamun kita cinta kepada Allah, kada bisa terpisah. Kalau cinta kepada Rasul, kada bisa terpisah. Kalau cinta kepada yang lain dari dua ini, bisa terpisah, artinya menyakiti hati. Iya, ujar di antara urang soleh, ikamlah jangan tapi parak lawan manusia ini, jangan tapi parak, karena nanti ada satu waktu ikam dikecewaakannya. Nah, kalau Allah dan Rasul tidak pernah mengkecewaakan sama sekali. Pahamlah? Sudah jua kita lawan manusia nang lain-lain ini pina bapaluk, bacium, bapagut, bamacam-macam, sudah jua. Lawan nang ini baluman kaya kada tapi tagilirin tu ja. Ya kaya? Nah, nang Allah dan Rasulnya nih. Pabila urang mambaca salawat, kadua-duanya tabuat, iya kalo? Mbah Allahumma, Allah am ada kalu zikir, salli pang, salawat kada. Nah, pabila urang bazikir, zikir banar aja, salawatnya kadada. Pahamlah? Kacawali inya mangarti bahwa nang mambaca zikir ini siapa. Ha, mintu pulang. Mun ilmu